Il faut voir aussi que la Pologne a encore beaucoup de paramètres à attraper au niveau d'économie, au niveau rattrapage de l'Europe. Ça, tu lui donnes bien? Dommage qu'elle m'a coiffé. Bravo! Il t'obéit bien, hein? Oh oui. Oh bah oui. Bravo, Doudou. C'est bien. T'es gentil. Tiens, mange un petit peu de thon de gruyère. Oui, c'est moins bon. C'est bien. Bravo!